Dorh Ziouv njoux yie, Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz, dorh Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic zuqc nyei dorh mengh, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz-mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamh zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Haaix dauh dorngc ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx-youz nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, kungx haih baamh jienv zuiz-mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Baengh orn. Baengh orn. Dorh suix aqv. Gorngv baengh orn hnoi naaic, ga'naaiv duqv buatc meih yietv koi daaih gorngv waac buatc meih jiex biaux mbuo naaic. Nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih weic Ziouv Yesu mbuo cingx daaih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv orqc nor. Mbuo se dauh dauh qiemx Ziouv Yesu, qiemx Ziouv nyei waac, nyungc-nyungc oix jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac caux yiem jienv nyei nor. Mbuo laengz zingh Ziouv naaiv se benx norm longx haic nyei ziangh hoc mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv se a'hneiv zipv mbuo orqc, mienh muoz-doic mbuo yiem haaix norm guoqv yietc zeiz, wuov Meiv Guoqv nor jiez sin nziouv nyei aqv nor, maaih deix jiex hingh nor dangh mbuo yaac muangx duqv nyei nor, gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Naaiv se benx Ziouv nyei en orqc. Taaix deix nor, maaih deix gorngv an njormh haic nor, muangx deix njormh deix nor, mv baac mv benx nyungc njang hnoi nor mbuo aengx daaih muangx yietc duqv nyei nor orqc. Nor mbuo maiv dorngx jauv sin, yie yiem norm dorngx gouv lungh aanx naaiv daaih zuqc zoux gong nor, norm ziangh hoc mbienc mbuo muangx duqv naaiv se Ziouv nyei en orqc. Hnangv nor wuov, naaic daaih muangx porv bung maaih yiem Taiv deic wuov, yie yiem mbu'ndongx mbuo lorqc. Taiv deic wuov bung hnangv nor. Bung longx nyei, laengz zingh Ziouv bun mbuo jiex yietc norm leiz-baaix mingh, mbuo buangh deix baav fei-fiuv sic se hnangv baav-lorh gorngv nor, mv faaux duqv dauh dauh beiv waac yietc liuz nyei njang-laangc. Naaiv se mbuo baamh mienh yiem laamz nyei maengc, mbuo daaih maaih ziex nyungc oix zuqc buangh, mv baac dangh mbuo jiex liuz aengx jiex naaic, ih hnoi yaac duqv gorngv taux, se gorngv mbuo gox mbuo zoux hnangv haaix nor yiem naaic, gorngv jienv mingh mbuo ganh yaac jangx jienv mbuo ganh mingh naaiv, gengh haiz ziangh hoc gunv zoux gunv zoqc. Mv baac laengz zingh Ziouv mbuo gox nyei ziangh hoc, Ziouv caux bun mbuo yiem naaiv duqv hoqc Ziouv nyei waac fai taan Ziouv nyei waac, naaiv se benx za'gengh benx Ziouv nyei en aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic orqc. Gunv gox gunv Ziouv naaiv maah, kangv fungx jienv Ziouv mingh. Yie ganh baengh orn nyei. Nduov yie mbuo yiem naaiv naaic gauh yuoqv deix, hmuangx taux jiex daaih wuov muonz, nduov yuoqv haic, mv nangc haih njormh bun yie ganh hnangv lorqc. Mv baac dorh ziec Tin-Hungh hnoi mbuo mv zuqc ndiepv yie, weic zuqc nyei office wuov zoux hnyouv mv bei nyei nduov, wuom jiez gorn ndiepv orqc. Mv baac yie zueiz norm dorngx mv zuqc ndiepv, yie buangh janx gorngv waac, mv baac yie zorqv la'fapv tongv an jienv bun ndiepv mbiauz la'fapv tongv. Dorh ziec Tin-Hungh mv zuqc ndiepv zuqc yie. Janx zuqc zorc aqv. Maaih ziex nyungc nyei. Mbuo maaih ziex nyungc gorngv nyei nor, mbuo gorngv nor gorngv camv nyei haih liuz oc. Mbuo hnangv nor nor, mbuo daaih mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor, ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo nyei houx-dauh oc, gorngv taux gorngv sai mienh wuov hnangv nor nor, tov wuov oc, bun zorqv wuov mbuo houx-dauh faaux oc. Nor mbuo lomh nzoih gorngv duqv dien mbuo nyei houx-dauh hnangv nor. Naaiv ih zanc mbuo corc yiem jienv naaiv oc, da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang ih hnoi ziangx aqv nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo bun mbuo jangx jienv gorngv Saa^mu^en Sou naaiv borqv jienv yiem domh jien daaih oc. Domh jien naaiv mbuo hiuv nyei gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo bieqc mingh yiem Kaa^naa^an Guoqv mi'aqv. Naaiv benx fangx longx haic bun mbuo buatc oc, gorngv se bieqc yiem Kaa^naa^an Guoqv naaiv se nyei a'leiz se hnangv mbuo bieqc daaih sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo hnangv haaix nor gan Ziouv. Nor mbuo muangx, mbuo mangc, mbuo muangx, mbuo doqc I^saa^laa^en Mienh nyei zoux nyei jauv, huv, naaiv zuiz ndongc naaiv hlo, zuiz ndongc naaiv hlo. Mv baac bun mbuo aengx mangc wuov, mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo mv baac fih hnangv hnangv naaiv nyei. Nor hnangv nor naaiv se gengh nyei longc jienv caux mbuo nyei haic orqc. Nor hnangv nor nor, wuov, tov wuov, mbuo zorqv dangh wuov, mbuo nyei Ging-Sou laengz zingh oc. Nor ndaangc mbuo gorngv diqv dien nor, mbuo nyei houx-dauh gorngv Ziouv ziepc zuoqv, Ziouv liepc ziepc zuoqv nyei sai mienh nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo yietv doqc hnangv nor nor mbuo haiz maaih nzaangc dorngc nyei fai hnangv nor fai muangx haic naaiv haic. Maaih deix mbuo gorngv sai mienh nor, mv baac nzunc hnoi yaac fiev sai mienh naaiv, muangx naaiv maaih mienh nzaeng deix joux waac nyei nor, yie gorngv jangx yie fiev sai mienh oc. Liuz yie aengx tiuv daaih aengx fiev sai mienh, mv hiuv duqv mbuo buatc gorngv se hnangv haaix nor gorngv nor, mbuo Ging-Sou fai mbuo nyei waac naaic maaih deix naaic mbuo haih dorh mingh nzaeng nyei weic zuqc haiz mienh gorngv orqc, gorngv hnangv nor nor mv horpc heuc sai mienh nor mv horpc weic zuqc naaiv se benx haaix nyungc nyei waac nor, meih jangx meih gorngv wuov. Haiz mienh gorngv yie, gorngv meih ndaangc maaih daaih. Orqc, jiex daaih nduov sai mienh naaic, nzengc yie haiz mienh gorngv ninh mbuo mv oix an wuov jaax-maaz wuov aax, weic zuqc naaiv benx nduov sai mienh. Ninh mbuo gorngv nziex naaic zaangc mienv mienh longc nyei waac nor, hnangv naaiv se mv longc naaic. Mbuo gorngv sai mienh, sai mienh lorqc, youc haaix jangx nduov dongh mienh tengx sai la'sin wuov dauh mienh nor orqc. Mv hiuv duqv lorqc, mbuo zuqc hnangv nor longc. Mv baac se gorngv mbuo Iu-Mienh naaic, mbuo yie gorngv sai mienh mbuo daaih bieqc hnyouv nyei. Da'faanh mbuo zoux haaix nyungc nyei jauv benx ndau waac, mbuo zaangc haaix nyungc zienh, mbuo zoux haaix nyungc nyei leiz ei mbuo nyei sou zoux naaic, m'dauh mienh naaic mbuo daaih heuc sai mienh oc. Ninh mv dorngc naaiv se mienh waac. Liuz nor mbuo yietv gorngv sai mienh naaic, se gorngv ga'nyiec mienh yie muangx haiz ninh mbuo haih jatv mbuo nyei, weic zuqc naaiv mv zeiz nyei aqv. Mbuo se gorngv sai mienh naaic mbuo daaih hiuv nyei, zoux domh sai, sai-dorn aqv duqv nyei, zoux sai nyei ong yaac douc sai duqv nyei. Mv baac yietv gorngv siepv i joux gapv benx sai mienh, i joux gapv naaiv mbuo daaih zuqc yietc jauv yietc njiec gorngv nor benx sai mienh se horpc nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo mv deix jauv naaiv ninh mv zeiz domh sic, mv baac yietv muangx haiz nyei mienh, faanh zien mienh waac, yie gorngv sai mienh naaic, mienh mv bieqc hnyouv lorqc. Mienh hnamv daaih mbuo gorngv donx fai mbuo mv dingc hnyouv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv donx daaih maiv nyungc hnangv nyei. Sai mienh, sai mienh, longc haic nyei. Laengz zingh muangx caux meih lorqc. Liuz naaiv yie fiev oc, yie zorc mingh zorc daaih liuz hnangv nor naaiv, dorngc nor yaac yie nor maaih deix nor buatc o, horpc nyei hnangv nor fiev nor horpc maiv hnangv Ging-Sou nor, mv baac mbuo gorngv daaih nyei yaac mv horpc nor. Mv baac mv daan naaiv hnangv mbuo dorh daaih gorngv nor, maaih ziex joux waac yiem Ging-Sou oc nor, maaih deix gorngv mv bun heuc sai-gorx fai heuc singx lingh, zuqc heuc ganh nyungc deix hnangv naaic, lingh wuonh, yie jangx nangc duqv aqv. Naaiv oc, mbuo Jangx caux Muangx gorngv naaic yie buatc horpc nyei nor, mbuo kungx gorngv naaiv se mienv nyei waac fai loz-hnoi nyei waac nor, loz-hnoi nyei waac nor zeiz nyei lorqc, mv baac mienv nyei waac nor mienv ninh haih gorngv waac nor hnangv naaic nyei liuz, maaih deix zungv mv longc wuov lorz nzox fai ganh ziex nyungc nyei hnangv nor oc. Naaiv deix jauv mv longc jienv, mv baac maaih deix mbuo qaqv daaih nzaeng jaax deix jauv. Hnangv nor, waac naaic gengh nyei longc jienv nyei, gorngv mbuo longc waac dorngc nyei, a'leiz yaac dorngc nyei hnangv naaic. Naaiv se dongh longc jienv dongh naaiv oc. Mv baac ih hnoi nor bun mbuo buatc gorngv sai mienh fai sai mienh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh liepc Aalon mbuo duqv benx wuov domh sai mienh wuov oc. Nor ih hnoi mbuo mangc naaiv yiem da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang 34 mingh taux 36 nor, mbuo lomh nzoih ndaangc mbuo mangc wuov, mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh ih hnoi laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qiex tauv, bun yie mbuo aengx nyie daaih aengx mv lauh bueix njormh maaih deix hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc norm ziangh hoc naaiv gengh puix duqv Ziouv, yaac bun Ziouv duqv njang-laangc, bun yie mbuo hnamv nyei jauv, hnamv taux Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor, hnamv yie mbuo ndongc naaiv nyei, meih oix lorz meih nyei cing-nzengc nyei sai mienh daaih weic tengx yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo aengx duqv hoqc taux jiex daaih nyei jauv, aengx taux ih zanc duqv buangh nyei jauv weic E^li nyei hmuangv-doic zoux nyei sic, ninh nyei fu'jueiv zoux nyei sic, Ziouv Tin-Hungh meih oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic nor Ziouv Tin-Hungh, meih hiuv duqv nyei, yie mbuo dauh dauh oix zuqc hnangv haaix nor, yiem yie mbuo nyei maengc oix zuqc taaih Ziouv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo ganh zaah oc, bun yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh, meih ndongc naaic hnamv yie mbuo nyei, meih oix daav za'eix dorh yie mbuo daaih nqangx daaih buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh, lorz meih nyei cing-nzengc nyei sai mienh, zoux meih nyei mbu'ndongx mienh weic yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx jienv mbuo ih zanc. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Oc, mbuo duqv gorngv jiex daaih, doqc jiex daaih wuov nzunc wuov, mbuo gorngv taux naaiv E^li nyei dorn wuov, ninh Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh, oc, Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daaih gorngv dingc ninh nyei zuiz aqv. Naaic hniev nyei mv deix sic mv gaengh cuotv, mv baac lauh nor cuotv naaic, oc, gorngv taux ninh gorngv se Ziouv Tin-Hungh hnangv nor ginv ninh daaih duqv benx domh sai mienh liuz, mv baac ih zanc naaiv laaix mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Tin-Hungh oix zorqv ninh mbuo cuotv. Liuz maiv daan naaiv hnangv, da'wuov mbuo i dauh dorn wuov zoux zuiz hlo gau aqv, mv baac corc hnangv nor corc gorngv ninh mbuo fu-sux jienv Ziouv mingh hnangv nor oc, mbuo oix hiuv duqv muonc nor mbuo aengx daux gaux mingh mangc oc. Liuz mv deix i dauh dorn naaiv ninh mbuo zoux zuiz naaiv, mienh yaac buatc haic nyei nor, mv buatc nor hnangv jangx maiv maaih dauh haih donv duqv ninh mbuo fai haih suiv ninh mbuo cuotv fai nor hnangv nor nor, mbuo buatc nor gorngv maaih ziex dauh naaic mbuo hiuv nyei buatc jienv ninh mbuo zoux jienv zuiz, mv baac mbuo maiv gaamv gorngv, maiv doic gorngv nor, taux Ziouv Tin-Hungh ziangh hoc nor, Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz aqv. Nor muangx gaax oc, ninh mbuo i dauh dorn naaiv hnangv haaix nor. Nor mbuo mangc naaiv oc, yiem naaiv 34 naaiv oc, gorngv haaix nor gorngv naaiv. Mbuo doqc oc. 34 yiemc. Meih nyei i dauh dorn, Hopv^ni caux Fi^ne^hatc, oix zuqc buangh nyei sic weic meih zoux jangx-hoc. Ninh mbuo i dauh oix juangc norm hnoi zuqc daic mi'aqv. Yie oix weic ganh liepc dauh ziepc zuoqv nyei sai mienh. Ninh oix ziux yie nyei hnyouv eix nyei zoux. Yie oix liepc ninh nyei zeiv-fun wuonv jiez daaih. Ninh ziouc yietc liuz yiem yie longc youh orn daaih wuov dauh nyei nza'hmien bieqc cuotv. 36 gorngv, Yiem meih nyei douz-zong zengc njiec mienh wuov, yiem meih nyei douz-zong nzengc njiec nyei mienh oix daaih baaix ninh yaac tov bun norm nyaanh caux norm njuov yaac oix gorngv, Yie tov meih liepc yie meih buonc zoux sai mienh weic bun yie haih duqv deix baav ga'naaiv nyanc. Mbuo daaux nqaang aqv, daaux nqaang mangc wuov naaiv aqv nor, mbuo buatc wuov mv nzunc hnoi oc, wuov E^li duqv haiz ziex nyungc gorngv Ziouv oix zorqv ninh mbuo nyei douz-zong hietc zungv naaiv zorqv cuotv nzengc, mv bun benx sai mienh aqv. Dongh zengc njiec wuov deix, yiem wuov deix mv baac hnangv nor mun hnyouv haic oc. Ziex nyungc mbuo gorngv nyei, mbuo mv aengx daaux nqaang gorngv aqv. Mv nzunc hnoi nqa'haav laai naaiv ninh ziouc gorngv, meih nyei i dauh dorn naaiv. Mbuo duqv haiz mbuox oc, jiex daaih mbuo mv duqv buatc jiex ninh nyei mbuox, gorngv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc, mv maaih mbuox fai maaih nyei, maaih mbuox nyei. Naaiv mbuo buatc gorngv se za'gengh nyei benx zien nyei jauv. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv daaih hnangv nor oc. Gorngv se maaih Hopv^ni caux wuov Fi^ne^atc naaiv nor, ninh mbuo i dauh naaiv zuqc juangc hnoi daic. Naaiv se gorngv yie mv hiuv lorqc, se gorngv haih tov zuiz oc, muangx caux meih mbuo i dauh dorn aqv. Mbuo yaac i dauh dorn se gorngv mbuo hiuv gorngv se mbuo nyei dorn naaiv, wuov hnoi zuqc daic aqv. Naaiv mv zeiz gorngv laaix mbuo mv muangx waac lorqc. Nor mbuo haiz hnangv haaix nor nyei, mv dungx gorngv juangc hnoi daic lorqc. Wuov dauh ninh zuqc daic, ninh buangh zuqc sic hnangv nor daic nor mbuo haiz hnangv haaix nor aqv. Yie ganh haiz haaix jangx m'nqorngv haiz mbeux nyei nor, yie hnamv taux naaic nor, mv dungx hnamv taux wuov nyungc aqv. Nduov, gengh gamh nziex haic lorqc, hnyouv mun haic lorqc. Mv maaih waac gorngv aqv. Mv zuqc ndongc naaic hniev, mv baac mbuo domh mienh zoux maac wuov dauh zungv nziex mba'nziu nqorqv, mba'nziu kuaix ndaangc. Naaiv za'gengh hniev haic nyei jauv oc. Yiutai Mienh liuz ndongc naaic nyei hnamv dorn, liuz ninh mbuo dorn naaic zoux sai mienh hnangv naaic. Yie yiem, mv dungx gorngv hnangv jangx da'liuz gorngv, mv dungx gorngv juangc hnoi aqv. Nziex da'dongh juangc wuov norm hnyangx, hnyangx-daauh daic fai da'dongh wuov deix i ziex hlaax hnangv nor buangh deix domh sic mv zuqc taux maengc, mv baac mbuo za'gengh haiz hnyouv waaic, haiz mba'nziu yuqc nzengc nyei naaiv nor. Yie gorngv taux naaic zuqc tov Tin-Hungh bun wuov benx mbeix mbeix nyei jauv, mv dungx cuotv daaih zien, gengh cuotv daaih nor mbuo gengh a'duqv nyei, duqv diev nyei oc. Bun mbuo hnamv taux nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, Tin-Hungh mv bun mbuo hiuv taux njang hnoi nyei sic naaiv. Mbuo oix hiuv gorngv Tin-Hungh gorngv maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic, ih hnoi maaih gaux aqv. Nyei a'leiz hnangv naaiv mbuo buatc naaic, Ziouv Tin-Hungh naaic longx haic aqv. Ziex nyungc aac, mbuo mv hiuv duqv, mbuo hnamv mv zaaic nyei. Nor naaiv aac, ninh gorngv daaih hniev nyei oc, gorngv deix i dauh dorn nor juangc hnoi daic nor, gorngv mbuo mingh mangc wuov da'yietv Saa^mu^en da'4 zaang 11 nor za'gengh hnangv naaic. Gorngv se ninh mbuo deix i dauh dorn oix daic hnangv nor, se oix zuqc buangh nyei sic weic meih zoux jangx-hoc. Nor se naaiv Ging-Sou gorngv joux waac se bun E^li buatc mengh nyei gorngv, naaiv aqv, meih buatc dorn juangc hnoi daic aqv. Gorngv meih buatc meih nyei dorn naaiv i dauh naaiv juangc hnoi daic naaiv, dongh mv gaengh cuotv daaih nyei sic wuov, za'gengh oix cuotv daaih hnangv naaic aqv. Nor mangc gaax naaiv oc, nzauh naaiv mv gaux aqv, aengx da'haaix nzauh nor mbuo buatc gorngv E^li naaiv, yaac Ging-Sou yaac mv duqv buatc oc, gorngv mv duqv mbuox mbuo gorngv ninh haiz hnangv haaix nor. Nor mbuo hiuv nyei lorqc, gorngv ninh nzauh gau lorqc, mv baac Ging-Sou mv duqv gorngv gorngv ninh ndongc haaix nzauh nor. Mv baac aengx yaac mv buatc gorngv se zoux hnyouv ninh gaanv goiv hnyouv gorngv se, Ziouv aac, tov guangc zuiz bun yie oc. Ninh yaac mv haiz ninh gorngv haaix nyungc aqv, zueiz jienv muangx hnangv nor nor, mv hiuv duqv fai haeqv zuqc ninh liemh zeih hnamv mv cuotv fai hnangv nor mbuo mv hiuv oc. Nor wuov meih buatc haaix nyungc yiem naaiv, yiem 34 meih maaih haaix nyungc gorngv yiem naaiv? Yie ganh buatc nor, nduov wuov ninh gorngv joux waac naaiv se naaiv ninh Tin-Hungh dorh wuov douc waac mienh mbuox ninh oc. Nzunc baav Tin-Hungh dorh nyei douc waac mbuox mienh naaic, nzunc baav mienh mv nangc sienx oc. Naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei douc, Tin-Hungh nyei waac fai zien nyei fai mv zien oc. Aeqv, weic mv dauh mienh dorh waac, Tin-Hungh nyei waac mbuox E^li nor, Tin-Hungh zungv aengx mbuox liuz dauh douc waac mienh oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv za'gengh sienx Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Weic zuqc naaiv norm jangx-hoc dongh naaiv aqv nyungc aqv. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo mv gorngv jangx-hoc nor, nzunc baav mienh gorngv, Mv sienx lorqc naaic, fu'jueiv naaic, yie yiem daaih maaih buangh zuqc nyei, ninh mbuo mv sienx nyei aqv. Aeqv, weic zuqc hnangv naaiv nor gorngv daaih nor, za'gengh bun cing-cing nyei bun naaiv E^li hiuv duqv naaiv Tin-Hungh dingc nyei zuiz, weic zuqc norm jangx-hoc se dongh naaiv nyungc aqv. Naaiv yie gorngv naaiv longc jienv haic weic zuqc naaiv deix I^saa^laa^en Mienh, mv deix i dauh dorn naaiv, E^li nyei dorn naaiv, maiv sienx Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv nyei, ninh mbuo horpc zuqc ei, ninh mbuo mv ei nyungc aqv. Aeqv, ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac zuqc ei. Se gorngv ninh mbuo mv ei nor, maaih ndaamv-dorngx. Mv nzunc naaiv Tin-Hungh oix zuqc gorngv cing nyei bun E^li hiuv duqv gorngv, naaiv yie gorngv nyei waac gengh zien, naaiv gengh hnangv naaiv nor cuotv jangx-hoc dongh naaiv nyungc aqv. Jangx taux wuov, jiex daaih wuov Tin-Hungh gorngv taux ninh nyei zeiv-fun se mv taaih Ziouv, mv gunv Ziouv, yiem I^yipv Deic-Bung jiez gorn liepc ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux sai mienh. Hnangv naaic nor, Ziouv gorngv yangh naaiv jiex ninh douz zong naaic, mv haih haaix dauh maaih loz ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv, dauh dauh zungv nangv nyei weic zuqc Ziouv oix jamv ninh mbuo nyei maengc liuz nor, liouh njiec nyei mienh yaac za'gengh naanh diev naanh ziangh nyei. Gorngv nyei ziangh hoc naaic gorngv zeiv-fun, zeiv-fun, zeiv-faqv fai douz zong naaic haiz go nyei mv baac gorngv jienv gorngv jienv daaih taux 34 naaic ziouc za'gengh gunv zoux gunv fatv naaiv orqc. Ging-Sou gorngv meih nyei i dauh dorn, zinh ndaangc mv gorngv gorngv meih nyei douz zong, gorngv meih nyei i dauh dorn. Mbuo mv hiuv E^li maaih mbu'ziex dauh dorn mv baac ih zanc Ging-Sou neqv jienv ninh mbuo nyei mbuox gorngv Hopv^ni caux Fi^ne^hatc oix zuqc buangh deix sic aqv. Naaiv se benx yietc nyungc jangx-hoc dongh meih oix buatc gorngv meih deix i dauh dorn dongh wuov hnoi daic hnangv naaic nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv yie gorngv nyei waac naaic za'gengh oix cuotv daaih zien. Yie mv zeiz la'guaih mbuox dangh meih fai la'guaih gorngv jiex jauv nyei waac oc. Yie gorngv naaiv yie za'gengh gorngv sic za'gengh oix cuotv daaih. Hnangv nor nor mbuo buatc gorngv waac fai donv nyei waac naaic gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv, fatv taux ziouc nuqv jienv E^li gorngv meih nyei mv deix i dauh dorn. Liuz aengx gorngv jienv mbuox, se gorngv mv gorngv nor nziex buangh zuqc E^li aengx maaih ganh dauh dorn ni nor, nziex E^li mv bieqc hnyouv gorngv nyei i dauh dorn naaic dongh haaix dauh caux haaix dauh oc. Mv baac naaiv ninh gorngv dongh mv deix i dauh aqv, ziouc gorngv jienv mbuox gorngv Hopv^ni caux Fi^ne^hatc oix buangh deix sic oc. Mv zeiz gorngv maaih dauh buangh ndaangc, maaih dauh nqa'haav. I muoz-dorn juangc hnoi daic naaiv za'gengh benx heiv haic nyei sic, benx orqv haic nyei kuv fienx, ninh mv zeiz kuv fienx aqv, benx waaic nyei fienx. Hnangv nor gorngv mbuox yiem daaih, ei naaic daaih liemh zeih dongh buonc mang wuov zungv hiuv duqv hnangv nor zoux. Fai nziex gorngv za'gengh sic gengh zien haih hnangv naaic cuotv daaih nyei fai ni? Fai ninh hnangv daaih nor hnamv mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo buatc gorngv dongh mv deix waac fai douc fienx nyei mienh naaiv, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh daaih hnangv nor gorngv jienv mingh gorngv jienv mingh, gunv gorngv gunv fatv taux E^li nyei maengc oc naaiv. Mbuo mangc liuz nyei jauv za'gengh haih nyanc bieqc mbuo nyei maengc, gunv zoux gunv fatv, gunv zoux gunv fatv oc. Mbuo mangc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaic oc, maaih deix naaic zeiz nyei lorqc, Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic ndo haic nyei waac, jangv haic nyei waac, laic nyei ziex bung nyei nzuqc wuov. Maaih i bung nzuqc laic, mv baac se gorngv maaih ziex bung, mingh ziex bung nyei. Gorngv mbuo mv lamh longc maiv nyei. Naaiv Ziouv nyei Ging-Sou douc douc waac naaiv za'gengh nyei lamh longc bun mbuo haic nor. Hnangv naaic nor mbuo i dauh dorn yie zungv maaih i dauh dorn naaiv, mv guen zuqc yie mv bei naaiv. Mv baac mbuo mangc oc, Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor ninh gorngv taux nyei naaic, ninh aengx baqv bieqc mingh taux lingh wuonh, baqv bieqc caux mbuo nyei mbungv mingh. Naaiv gorngv mv deix i dauh dorn zuqc daic weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz mv muangx waac, mbuo sin zaangc daic. Mv baac ninh sin zaangc daic naaic yiem dangh baav hnangv, 30, 50 hnyangx hnangv. Mv baac aengx gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh daic ni, lingh wuonh mv duqv caux Ziouv yiem, mv duqv caux Ziouv horpc naaic oc, mbuo zuqc yietc liuz nyei diev kouv yiem deic nyuoqc. Naaiv gengh nyei dongh wuov kouv jiex, maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv longc Ziouv caux duqv nyanc deix orn funx a'hneiv njien-youh, huopv diuv haic njien-youh, mv baac naaiv mv zien nyei njien-youh. Mv baac se gorngv oc mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic naaiv se gengh nyei kouv haic. Hnangv naaiv nor oc, mbuo oix zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv hlo daaih mbuo mv longc, mbuo mv haih gorngv, mv baac aengx caux Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx naaiv hnangv ga'hlen nyei mienh nyungc dauh dauh yaac fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en, mbuo oix zuqc gorngv zunh Ziouv nyei kuv fienx bun ninh mbuo haih daaih sienx Ziouv, ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux naaiv oc. Liuz mbuo sienx Ziouv, bun mbuo za'gengh nyei hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, mv zeiz gorngv duqv fuqv yiem naaiv baamh gen hnangv hnangv naaiv oc. Mbuo aengx, hnangv naaiv mbuo aengx faaux nzunc hnoi naaiv nor, mbuo mangc yiem wuov 35, gorngv taux gorngv se waac Ziouv liepc ziepc zuoqv nyei sai mienh. Mbuo hnangv naaic weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh liepc wuov Aalon, wuov Aalon mbuo zuqc hnyouv mv ziepc zuoqv fai? Naaiv zien-zien naaic Ziouv naaic ninh liepc mienh naaic ninh da'maaih longx nyei za'eix liuz, mv baac ninh bun mbuo ganh ginv. Gorngv dauh oix ei Ziouv fai mv ei, mv ei dangh nor ninh ganh zorqv cuotv. Wuov mbuo buatc wuov Ging-Sou oc, Hannaa daux gaux waac gorngv Ziouv Tin-Hungh liepc naaiv baamh gen naaiv hnangv nor, nyungc-nyungc naaic ninh yiem Ziouv daaih. Naaiv yie oix haic naaiv mbuo buatc gorngv se maaih i joux waac mbuo mangc gorngv se yie liuz ninh, yie liuz ninh, yie liuz ninh. Yie naaiv Ziouv ganh gorngv oc, gorngv se yie oix weic ganh liepc dauh wuov ziepc zuoqv nyei sai mienh. Liuz mv nzunc hnoi ni, dauh nor ninh oix ziux yie, yie nyei hnyouv nyei eix zoux. Liuz mv nzunc hnoi yie aengx oix liepc ninh nyei zeiv-fun jiez daaih, liuz ninh ziouc yietc liuz yiem yie longc youh orn daaih wuov dauh nyei za'eix bieqc cuotv. Naaiv yaac bun mbuo buatc gorngv mbuo i, Ziouv Tin-Hungh liepc ngaengc waac naaic maaih i bung, da'hnangv mbuo dorng jaa oc, naaic liuz mv bung, maaih a'gou mangc yie caux daic caux jomc caux hnangv nor fai hnangv naaiv dauh za'eix, mv daaih aengx naaic mv dauh. Mbuo caux Ziouv naaic sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv naaic nyei. Ziouv Tin-Hungh ninh caux mbuo liepc waac oc, ninh hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux. Nor mbuo buatc naaiv da'yietv naaiv Ziouv Tin-Hungh ninh ndaangc yie oix nor oc. Mbuo ziex nzunc naaic mbuo naaic mbuo caux Ziouv mbuo mv hiuv gorngv mbuo benx haaix dauh, mbuo daaih mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv bun yie hnangv nor nor, yie oix zoux hnangv nor bun Ziouv naaic. Ziex nzunc naaic da'gangx waac mingh. Liuz hnangv gorngv mbuo aengx hnamv oc, dongh mienh mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo mangc ninh mbuo mingh baaix miuc-fangx miuc-mienv waac, Ziouv aac, se gorngv meih bun yie sengx duqv jiex naaiv nor, yie dorh dauh ngongh bun meih. Zorqv nie nanv dauh ngongh daaih bun wuov. Mv baac mbuo nyei Ziouv mv fih hnangv oc. Ziouv, mbuo bieqc hnyouv oc, Ziouv gorngv, yie oix liepc meih daaih nor, meih naaiv hnangv nor oix zoux ei yie nyei hnyouv. Mv zeiz gorngv se yie liepc meih daaih, meih oix zoux ei meih nyei hnyouv, mv zeiz. Nor mbuo mangc oc, Ziouv ganh nyungc haic, hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv se ganh nyungc nyei Ziouv nor. Wuov, naaiv gengh mbuo ganh oix zuqc hnamv longx deix oc, weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou nor bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh nduov zuov lauh aqv, ziex nzunc nyei, ninh nyei sai mienh, mienh ginv daaih nyei sai mienh maiv ei ninh zoux ninh nyei hnyouv, ninh mbuo ganh ei ninh mbuo ganh nyei apv eix zoux. Hnangv naaic nor Ziouv Tin-Hungh sai gorngv, cin ninh aqv, yie ganh liepc aqv, yie ganh liepc dauh mienh aqv, dongh yie hiuv duqv dauh mienh oix ei yie, yie njaaux yie gorngv nyei, horpc yie nyei hnyouv wuov deix oc. Hnangv naaic nor naaiv za'gengh zien nyei hnangv nor cuotv daaih oc. Dieh hnoi se gorngv mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh nor, mbuo hiuv duqv nduov Tin-Hungh za'gengh zorqv nqoi naaiv dauh deix i dauh dorn, ninh mbuo yaac maaih dauh Fi^ne^hatc yaac maaih fu'jueiv oc. Ninh njiec daaih nyei, ninh nyei zeiv-fun, Tin-Hungh zorqv nqoi nyei, mv bun zoux sai mienh aqv. Nqa'haav Tin-Hungh ganh longc aqv, zorqv wuov Saa^ndokc bieqc daaih zoux nduov sai mienh. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh zien. Se gorngv mbuo maiv ei Ziouv Tin-Hungh, mbuo zoux nyei Tin-Hungh nyei gong, mbuo maaih nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih, mbuo longc fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai nduov ei mbuo ganh nyei apv eix zoux weic mbuo oix maaih mbuo ganh nyei mengh dauh fai hnangv nor oc. Mbuo oix zuqc jangx jienv naaiv. Se gorngv mbuo mv jangx jienv naaiv, bun mbuo ganh yaac zeiz, fai bun mbuo fu'jueiv yaac zeiz, bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh zuov lauh, mbuo mv oix longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ninh haih zorqv nqoi. Mbuo longc maiv horpc Ziouv Tin-Hungh, maiv ei ninh, ninh haih zorqv nqoi oc. Naaiv za'gengh bun mbuo ziqc jangx jienv hnangv naaiv nor oc. Ninh ganh haih liepc siang-mienh daaih zoux gong naaic mbuo nyei gong nyei. Ziouv Tin-Hungh ninh mv qiemx zuqc mbuo. Mbuo zuqc hnangv naaiv nor jangx jienv oc. Hnangv naaic mbuo haaix dauh dongh wuov mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv heuc mbuo daaih zoux ninh nyei gong-mienh nor, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nor, Ziouv gorngv ninh oix weic ninh ganh liepc dauh ziepc zuoqv nyei sai mienh. Dongh wuov dauh naaic nor za'gengh zien maaih hnyouv yietc liuz fu-sux Ziouv. Liuz dongh wuov dauh Ziouv yaac longc ninh orn hungh diex. Liuz ninh yaac yiem hungh diex nza'hmien bieqc cuotv zoux ziex nyungc gong, dongh wuov longc jienv haic nyei gong. Liuz Ging-Sou aengx gorngv taux dongh wuov dauh sai mienh naaiv benx ndo wuov yietc liuz haaix jangx benx ziepc zuoqv nyei taux ninh nyei qiex dangx. Ziouv haih zoux, Ziouv haih tiuv gong-mienh oc. Mv gunv dauh sai mienh mv zeiz yiem wuov E^li nyei zeiv-fun bun njiec daaih, mv baac Ziouv haih longc ninh zoux Ziouv nyei gong oc. Ziouv gorngv nyei waac naaic ninh mv zeiz gorngv taux ih zanc mv norm lungh ndiev fai za'gengh zien mv norm hoc nyei sai mienh. Ziouv aengx maaih gorngv taux nqa'haav hingv nyei zien-zien nyei sai mienh oc. Hnamv daaih dangh taux liuz ganh aengx haih gauh porv mengh deix norm. Laengz zingh Wangc Lorqc gorngv caux meih oc, mbuo buatc za'gengh nyei mv yiemc Ging-Sou nor, mbuo yietv doqc naaiv, ninh zien-zien nor ninh yaac aengx maaih camv kang nyei oc, gorngv Ziouv liepc ninh nyei sai mienh naaiv. Da'yietv mbuo buatc nyei hiuv nyei gorngv Saa^mu^en oc, lauh nor mbuo buatc naaiv liuz aengx gorngv taux Ndaawitv yaac zeiz. Liuz nzuqc hnoi naaiv longc jienv jiex se gorngv taux Ziouv Yesu aqv. Naaiv haaix jangx muangx gorngv dauh wuov ninh yiem hietc liuz nyei, yiem nyei hietc liuz ninh nyei maengc naaiv oc, Saa^mu^en naaiv, naaiv gaax ninh zoux caux Ziouv heuc ninh nzuonx. Mbuo buatc mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh gong nyei mienh naaic, maaih ziex dauh naaic jiez gorn naaic jorm hnyouv gorn hnamv Ziouv gorn, nqa'haav zanc haaix nor guangc Ziouv weic nyaanh nyei jauv, guangc Ziouv weic m'sieqv dorn nyei jauv, guangc Ziouv ziex nyungc nyei. Hnangv nor oc, naaic mbuo nzauh nyei oc, nor gorngv jiez gorn naaic mv longc jienv, longc jienv jiex naaic dongh wuov, dongh ziangx wuov. Nor hnangv nor nor Ziouv yaac gorngv jienv oc, gorngv se ninh jiez gorn yiem mbuo nyei hnyouv zoux kuv sic ninh oix zoux caux ziangx. Se gorngv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nor, mbuo haih zoux caux ziangx mbuo nyei maengc oc. Mbuo buatc gorngv se naaiv Saa^mu^en naaiv, nqa'haav Saa^mu^en naaic ninh zungv daic mingh mv baac wuov Saa^un wuov, Saa^mu^en ninh liepc wuov Saa^un benx hungh dauh dauh hungh lorqc. Ninh daic mingh mv baac hnangv nor, Saa^un aengx heuc ninh faaux daaih wuov, oix daaih guangc meih naaic. Ninh naaiv deix jauv mbuo gorngv mingh aengx mingh camv haic, mv baac mbuo buatc oc gorngv se Ziouv laengz nyei waac naaic, ih zanc mbuo hnamv taux gorngv Saa^mu^en dongh dauh aqv nor, mbuo mv baac aengx gorngv taux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu se benx mbuo nyei sai mienh aqv. Ih zanc Ziouv Yesu ninh benx domh sai mienh dongh wuov daux gaux weic mbuo wuov. Naaiv hnangv nor oc, beiv taux naaiv hnangv naaic liuz, Ziouv Yesu ninh zoux ei nzengc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Ih zanc naaiv mbuo duqv nyungc zeiv Ziouv Yesu zoux bun mbuo buatc nyei. Mbuo mv zeiz gorngv dauh dauh benx sai mienh, mv baac zien-zien mbuo dauh dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv oc, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, benx Ziouv nyei naamh nyouz nor, mbuo daaih maaih gong zoux nyei, hnoi-hnoi daaih maaih gong zoux hnangv naaic nyei, daaih zuqc yiem weic Ziouv njaaux ganh dauh, njaaux mbuo nyei fu'jueiv caux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv hnangv naaic oc. Fai liuz mv duqv gorngv muonc, mv baac gorngv meih aengx oix tipv, gunv tipv hnangv nor oc naaiv. Yie gorngv diqv dien maah, yie naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh ziouc yietc liuz yiem yie longc youh orn daaih wuov dauh nyei nza'hmien bieqc cuotv naaic. Zien-zien nor, norm ziangh hoc naaic ninh mbuo yiem nyei mienh ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv, o, Tin-Hungh gorngv nyei waac hnangv haaix nor cuotv daaih. Naaiv se gorngv taux jangx wuov, liuz meih gorngv taux jiex daaih Tin-Hungh liepc hungh diex wuov Saulo oc. Liuz ninh orn daaih nyei mienh naaiv se gorngv taux bun mbuo hiuv duqv taux sai mienh naaic yietc nzengc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, ninh mbuo mingh orn mienh zoux, zoux haaix nyungc Tin-Hungh nyei gong. Nzunc baav camv nyei ninh mbuo orn wuov hungh diex oc. Ninh mbuo yaac nduov caux hungh diex gorngv waac weic zuqc Tin-Hungh mbuox naaic dauh sai mienh oix zuqc hnangv nor gorngv waac mbuox hungh diex, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc hnangv nor zoux ei Ziouv Tin-Hungh naaiv nyungc aqv. Ninh gorngv taux naaiv se yiem naaiv mingh nyei nduov orn daaih nyei mienh se Ndaawitv Hungh oc. Ndaawitv Hungh, Saa^lo^morn fai oc. Mv baac njiec nqaang nor, dieh hnoi gorngv taux wuov dauh sai mienh aqv, hnangv liuz nor gorngv, dieh hnoi Tin-Hungh ganh aengx yiem naaic mingh gorngv taux Yesu nyuoqc. Hnangv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh. Liuz bun mbuo jangx jienv naaiv Ziouv Tin-Hungh corc maaih hnyouv nyei. Mv gunv E^li nyei hmuangv-doic ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh ndongc naaiv, Tin-Hungh zorqv ninh mbuo zuiz, mv baac Ziouv Tin-Hungh corc jangx jienv ninh nyei laengz nyei waac bun nduov Apc^laa^ham oc, ninh nyei zeiv-fun oix zuqc maaih hnoi maaih nduov dauh nduov mienh cuotv daaih weic njoux ninh mbuo oc. Wuov dauh njoux nyei mienh, Yesu, zoux sai mienh yaac zoux hungh diex wuov dauh. Mbuo mv gaengh doqc taux, mv baac mbuo ganh hiuv duqv taux Tin-Hungh zungv gorngv diqv dien taux bung ndau nyei aqv. Naaiv za'gengh longx hnyouv haic bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac ninh maiv guangc. Mv gunv ninh zorqv ninh mbuo nyei zuiz, mv baac ninh maiv guangc ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac. Gorngv taux sai mienh se Yesu zoux mbuo nyei yietc liuz nyei sai mienh yaac benx domh sai mienh. Se gorngv mbuo doqc Hipv^lu Sou, mbuo ziouc buatc gorngv Yesu zoux nyei gong yietc zungv ninh mbuo daaih daaih beiv bun mbuo mangc, beiv fin-mienh, beiv ziex dauh douc waac mienh, mv maaih haaix dauh ndongc Ziouv Yesu oc. Liuz nor yie ganh buatc jienv dien norm dorngx gorngv taux gorngv E^li nyei douc zong naaic gengh zien naaic, za'gengh longx haic, dongh Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih zoux ninh nyei mienh hnangv naaic. Ninh mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv zoux, ninh mbuo mv ziepc zuoqv hnangv naaic, Tin-Hungh oix tiuv ninh gong-mienh. Mbuo ganh benx Ziouv nyei gong-mienh, Tin-Hungh longc mbuo, nziex longc mbuo domh mienh, longc mbuo mv baan liuz mbuo nyei fu'jueiv fai taux haaix baan mienh, haaix doic mienh yie mv hiuv, mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv ziepc zuoqv, Ziouv mv tiuv mbuo cuotv lorqc, mv zorqv mbuo cuotv, oix yietc liuz bun mbuo zoux ninh gong. Mv baac se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv, Ziouv maaih leiz zorqv mbuo cuotv. Liuz aengx buatc yietc nyungc, da'nyeic nyungc se gorngv mbuo mv gaengh zoux Ziouv nyei gong, mv baac ih zanc Ziouv ginv mbuo fai ginv haaix dauh bun ninh mbuo bieqc daaih benx siang-gong-mienh. Mbuo benx loz-mienh hnangv mbuo benx zuqc Eli nyei gu'nguaaz-fun fai gu'nguaaz-faqv, mbuo buatc Ziouv ginv ganh dauh mienh, ganh guanh mienh, ganh buonc mienh bieqc daaih zoux Ziouv nyei gong, mbuo nyei hnyouv mbuo haiz hnangv deix nor. Mv baac mbuo sienx dingc gorngv, nzunc baav mbuo buatc Ziouv nyei siang-gong-mienh naaic, mbuo haiz mv gaengh zuoqc, mv gaengh gueix nor, mbuo nyei hnyouv za'naaic haiz mv nangc oix, mv nangc njien-youh. Mv baac mbuo bungx hnyouv gorngv Ziouv ginv mienh naaic ninh mv ginv dorngc. Ninh ginv bieqc daaih, da'faanh dauh mienh mv muangx waac, mv ziangh horngh, yaac mv oix zoux Ziouv nyei gong, Ziouv ganh manc-manc bun ninh haih cuotv mingh duqv nyei. Mv baac mbuo yiem nyei mienh, zoux jienv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux. Se gorngv mbuo buatc siang-mienh taux daaih, mbuo yaac mv zuqc maaih hnyouv hanc fai, o, hnyouv mun haic, Ziouv hnangv nor heuc siang-mienh daaih nor, yie mbuo yiem naaiv jiex nor, mv maaih haaix nyungc mueiz lo, mv maaih haaix nyungc haih zoux duqv nor, mbuo mv dungx hnamv oc. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv naaic, za'gengh haih zoux bun mbuo lomh nzoih zoux Ziouv nyei gong mienh. Mv baac mbuo za'naaic maaih fih nzaeng nyei aqv. Liuz yaac maaih mv horpc nyei jauv nor, naaiv yaac mv zoux bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc oc. Tov Ziouv beu jienv mbuo dongh zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo a'hneiv ziepc zuoqv nyei za'gengh longc hnyouv zoux oc. Laengz zingh muangx mbuo. Mbuo mangc naaiv baamh gen naaiv, ih zanc naaiv mienh yietv mangc baamh gen, mangc fienx nor gorngv, o, zuqc nyungc haaix nor waaic, gorngv baamh gen waaic jienv mingh, hnangv jangx gorngv mv maaih Ziouv aqv, hmuangx haic. Mv baac ih norm ziangh hoc naaiv mbuo buatc naaiv nor, naaiv gengh nyei mv longc Ziouv aqv. Mingh go gorx domh sai mienh zungv hnangv nor zoux. Mv baac Ziouv Tin-Hungh haaix zanc yaac bun mbuo maaih jauv nyei, buatc maaih dang nyei, faix nyei, Ziouv Tin-Hungh gunv jienv nyei nor, yiem gorngv mbuo oix ginv mingh haaix bung nor, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Liuz nzunc hnangv nor, naaiv mbuo buatc oc, dongh fiev Ging-Sou nyei wuov dauh wuov, mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih maaih lamh hnamv nor, hnangv jangx meih gorngv wuov. Nor liuz mbuo oc, Ziouv Tin-Hungh liepc mbuo faaux daaih, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong nor aqv. Liuz mv nzunc haaix mbuo mv ziepc zuoqv ni nor, da'hnangv nor oc, yiem meih nyei douz zong wuov, zengc njiec wuov deix wuov, hnangv nor nor daaih tov aqv ni, daaih tov oix benx deix, gorngv se tov bun yie mbuo maaih buonc deix, yiem wuov leiz-baaix biauv deix puotv deix ndau yaac duqv nyei, weic haaix nyungc weic deix baav ga'naaiv nyanc naaiv nyei jauv se hnangv wuov mienh wuov, tov nyaanh nyei mienh wuov, Janx-Taiv wuov heuc ขอทาน wuov, se daaih tov nyaanh aqv nor. Mbuo buatc naaiv yiem Ging-Sou se gengh nyei gorngv liuz se gengh benx hnangv naaic. Yiem Ndaawitv ninh duqv benx hungh, Saul benx hungh liuz, mv muangx waac, zuqc zorqv cuotv liuz, Ndaawitv benx hungh. Ndaawitv faaux daaih benx hungh naaic, ninh jiez gorn dorh naaiv aqv, Saa^mu^en nyei douz zong bieqc daaih baaux nzung guanh yiem naaiv, yiem naaiv. Liuz yiem wuov gaax Ndaawitv jiex nor, ninh dorn Saa^lo^morn zoux hungh wuov. Norm ziangh hoc Saa^lo^morn zorqv cuotv nzengc aqv, mv maaih aqv. Mv baac ga'naaiv mbuo buatc Tin-Hungh corc korv-lienh nyei, dongh zengc njiec wuov deix hnangv nor, mv zeiz gorngv njien-youh nyei oc, nyiemv jienv wuov, wuov nzunc mbuo haiz orqc, gorngv yiem wuov naaiv mun hnyouv gau aqv, hnangv nor naaic gengh nyei nzauh haic. Ga'naaiv ih hnoi mangc orqc, gorngv se ninh mbuo zuqc aengx daaih tov gorngv bun ninh mbuo maaih deix buonc oc, yaac aengx gorngv se bun deix baav ga'naaiv mbuo nyanc. Wuov nzunc hnoi hnangv nor mv jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv zungv bun nyanc nyanc nyei hingh, mv baac mingh caangv Ziouv nyei oix junc. Oc, cien-cien nor Ziouv mv qiemx oix junc lorqc. Mv baac mbuo buatc gorngv longx jiex nyei wuov Ziouv njaaux mbuo oix zuqc daaih fongc horc Ziouv hnangv hnangv nor hnangv. Mv baac ih zanc naaiv mbuo zuqc hnangv nor ngorc aqv. Dongh zinh ndaangc Ziouv Tin-Hungh bun fuqv nor, mv jangx taux Ziouv nyei en liuz aengx mauv, aengx mauv, aengx mauv liuz mbuo buatc naaiv se zuiz nyei jauv hnangv nor. Naaiv bun mbuo jangx zuqc wuov Eli nyei dorn wuov zanc ninh mbuo zoux sai mienh, ninh mbuo corc zoux jienv sai mienh mv gaengh daic oc, ninh mbuo zanc hnangv nor nor, ninh mbuo Tin-Hungh liepc daaih ninh mbuo zungv zoux Tin-Hungh nyei bou oc. Aengx ninh mbuo zoux nyei gong naaic, mienh zungv daaih baaix ninh mbuo oc. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv taux wuov zanc ninh mbuo, Tin-Hungh zungv bun longx haic nyei ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Wuov zanc ninh hnangv nor, ninh mbuo maaih orv gaux nyanc, mienh daaih baaix Ziouv Tin-Hungh, buov ziec Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv bun orv nyanc, bun nyungc-nyungc oc. Ninh mbuo zungv mv zuqc zoux, zoux dieh nyungc gong oc. Ninh mbuo yaac zoux sai mienh bun mienh daaih baaix ninh mbuo oc, weic taaih ninh mbuo oc. Eix leiz liuz ninh mbuo maaih gong zoux oc, yiem naaic zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh naaiv maaih gong zoux, yiem wuov mienh yaac taaih ninh mbuo oc. Ninh mbuo nyungc-nyungc zungv gaux nyei oc. Mv baac weic ninh mbuo maiv buangv hnyouv, ninh mbuo aengx zoux nduov mueic jieqv nyei jauv, ninh mbuo zoux mangc piex Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, hnangv naaic nor, yie zorqv nqoi aqv. Meih mbuo zungv mv duqv nyanc, zungv mv maaih nyanc, mv gaux nyanc. Meih mbuo yietc zungv mv maaih gong zoux aqv. Meih mbuo zungv oix zuqc daaih baaix yie liepc daaih wuov dauh naaiv sai mienh. Aengx meih mbuo yaac mv zuqc, oix zuqc taaih, oix zuqc tov, zungv mv maaih nyanc aqv. Hnangv naaic nor, Ziouv Tin-Hungh daaih bun ninh mbuo yiem ninh mbuo zuqc zoux nyei jauv, bun cing gorngv naaiv Tin-Hungh za'gengh zorqv ninh mbuo zuiz dongh naaiv aqv. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc jangx jienv nduov naaiv se ninh gorngv taux E^li nyei njiec daaih nyei douh zong zengc njiec nyei mienh oix zuqc buangh zuqc hnangv naaiv nor. Hnangv naaic nor bun mbuo jangx jienv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac za'gengh zien, za'gengh hnangv naaiv nor. Mbuo buatc mbuo maaih nyei ih zanc naaiv gorngv, o, mbuo mangc piex haic Ziouv Tin-Hungh bun nyei fai? Mbuo oix zuqc laengz zingh, oix zuqc jangx jienv naaiv yiem nyungc-nyungc yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Mv zeiz nor Ziouv Tin-Hungh haih zorqv nqoi, naaiv se gamh nziex haic nyei sic, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc. Aengx oix mbuo cing-nzengc nyei, mangc gaax yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo cing-nzengc nyei fai yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo dorh fu'jueiv nyei jauv, mbuo dorh longx nyei fai, mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv Tin-Hungh zoux longx nyei fai, fai mbuo zoux weic mbuo ganh nyei hnyouv fai? Naaiv za'gengh longc jienv haic, mbuo zuqc hnamv taux deix jauv. Dongh Ziouv nyei en nzie jienv mbuo nyei ziangh hoc, Ziouv bun mbuo zoux ninh gong nyei ziangh hoc, maaih jiu-baang mienh hnamv mbuo, maaih mienh korv-lienh mbuo, maaih ziangh hoc mbuo za'gengh dangx douh nyei, mv baac Ziouv nyei en ninh maaih, ninh za'eix nzie jienv mbuo nyei maengc yietc kang jiex yietc kang duqv. Da'faanh mbuo zanc se gorngv, o, mbuo naaiv se gorngv yie duqv doqc sou nor, yie duqv mingh zoux janx nyei gong nor, yie zungv gauh maaih nyaanh naaiv, yie butv zoih lauh aqv. Naaiv mbuo mangc piex Tin-Hungh hnangv a'jang meih gorngv nor, za'gengh horpc haic nyei. Se gorngv mbuo mangc piex Ziouv nyei en dongh nzie mbuo naaiv, mbuo hnamv daaih mbuo nyei banh zeic gauh hlo Ziouv bun mbuo nyei en nor, hnangv nor taux ziangh hoc se gorngv Ziouv zorqv nzuonx, mv nzunc nor meih hnangv daaih nor zoux. Zinh ndaangc aeqv, Ging-Sou gorngv oix junc haaix nyungc oix nyiemz mbuo caangv mingh nyanc nzengc, uix mbuo ganh junc nzengc. Mv baac taux norm hoc liemh ngorc yiem oix zuqc mingh tov nyanc, tov gong zoux, tov mienh nyei ga'naaiv nyanc. Naaiv mbuo mangc gaax Ziouv beu mbuo, Ziouv zorng mbuo caux mbuo ganh biaa nyei nyaav nyei lorz naaic ninh mv fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor mbuo zuqc buatc gorngv Ziouv nyei en naaic jaaix. Ziouv bun nyaanh mbuo gaux duqv longc hnangv, mv bun mbuo maaih zengc daaih camv, naaiv yaac Ziouv nyei en. Ziouv mv bun mbuo maaih biauv hlo yaac Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv hiuv duqv gorngv biauv hlo mv hec duqv goux. Ziouv bun cie mbuo daaih mv hnangv mienh nyei nor jaaix, mv hnangv mienh nor nzueic. Naaiv yaac Ziouv hiuv nyei gorngv mbuo niouv cie naaic mv zeiz zuov baeqc baeqc niouv, yie wuov youh mbuo yaac oix zuqc dinh. Aav dangh cie yienh ni, aav dangh mbekc ni, haaix nyungc oix zuqc tiuv. Aav dangh hnyangx-dongh mbuo oix zuqc aengx mingh janx wuov, aengx mingh bun nyaanh liuz aengx zuqc aengx zoux ninh nyei sou lo haaix yaac oix zuqc jaaix. Hnangv naaic Ziouv hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv ndongc haaix, Ziouv bun mbuo ndongc wuov naaic, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Ziouv mv bun waac waaic nyei ga'naaiv mbuo, Ziouv bun longx nyei ga'naaiv mbuo, mv baac mbuo ganh oix zuqc fiv oc. Mbuo mangc ga'naaiv ih zanc naaiv mv gaengh cuotv, mv deix sic mv gaengh cuotv. Mv baac douc waac mienh daaih mbuox E^li ndaangc gorngv nqa'haav hingv oix hnangv nor cuotv oc. Mbuo hnangv nor haiz liuz, mbuo nyei hnyouv zungv haiz mv benx yiem hnyouv waaic nzengc. Hnangv naaic, hnoi mbuo hoqc jienv mingh mbuo buatc sic za'gengh gan jienv ei jienv deix waac cuotv nor, norm hoc naaic mbuo maiv lamh guaix dorngx aqv, weic zuqc Ziouv mbuox ndaangc, Ziouv donv ndaangc mi'aqv. Taux ziangh hoc meih muangx mv muangx, meih oix duqv haaix nyungc, meih oix siouc haaix nyungc yiem meih ginv. Mbuo jangx jienv oc, Ziouv bun en mbuo mouz laanh mienh mv fih hnangv. Ziouv buatc gorngv mv dauh horpc zuqc duqv nyungc en, ninh ziouc duqv. Hnangv yie mbuo ganh hnangv zanc yiem naaiv gorngv taux gorngv Ziouv maaih za'eix goux longx mbuo nyei maengc, mouz laanh mienh nyei duqv nyei se mv fih hnangv. Maaih dauh se haaix jangx mv maaih jangc dorn benx auv-guaav, Tin-Hungh yaac maaih en nzie ninh nyei fu'jueiv, bun ninh fu'jueiv maaih mienh fungx doqc sou, yaac bun ninh haih maaih daaih gaux nyanc gaux hopv, yaac bun ninh maaih qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv. Maaih dauh yaac mv henv zoux gong mv duqv, mv baac Ziouv ceix fuqv bun ninh maaih nauz doic nziex doic zoux gong henv nyei, fungx nyaanh daaih bun ninh, liuz bun ninh yiem biauv tengx goux guaax fun lo haaix, tengx mangc biauv lo haaix. Yietc dauh maaih yietc dauh. Aengx maaih dauh mbuo buatc gorngv ninh haih zoux nyungc camv, mv baac ninh jangc dorn hnamv haic, liuz yaac zanc-zanc zoux gong daaih weic nzie jienv hmuangv doic, tengx jienv ninh, tengx jienv fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo buatc mouz laanh mienh duqv nyei en mv fih hnangv. Ziouv bun mbuo daaih naaic, ninh hnangv nor mbuo mv dungx dorh mingh beiv gorngv, aav, ninh duqv wuov nyungc zungv yie mv duqv. Mv baac mbuo duqv nyei ga'naaiv maaih deix ninh mbuo yaac mv duqv, weic zuqc Ziouv bun gorqv-mienh maaih hnangv. Za'gengh Za'gengh zien haic nyei orqc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo benx Ziouv fu'jueiv naaic, Ziouv gorngv mv dungx nzauh. Ninh gorngv mv dungx nzauh naaiv se dongh wuov mbuo qiemx nyei ga'naaiv wuov. Ninh liuc leiz bun mbuo nzengc naaiv se gengh nyei dongh mbuo qiemx naaic, Ziouv gengh bun mbuo nzengc. Mangc gorngv nor gorqv-dauh nyei, se yietc dauh nyei dauh nyei naaic mv fih hnangv. Naaiv mbuo qiemx mv fih hnangv. Hnangv jangx gorngv daaih nyei dorn gorngv ninh heuc yie daaih heuc oc, gorngv, Maa, dorn qiemx wuov, qiemx naaiv maah. Gorngv, Aav, dorn qiemx nyei zungv buatc maaih i deix lui, zungv gauh camv i deix lui naaic, daaih mv qiemx mi'aqv. Hnangv naaic oc. Gorngv maaih, zuqc maaih i deix lorqc, mv zeiz nor nzox liuz dangh mbuo mv maaih zuqv nor, mbuo daaih zuov jienv nor, kouv haic naaic mbuo qiemx nyei. Nor, nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx nyei Ziouv bun mi'aqv. Liuz Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei oix ceix fuqv bun mbuo nyei sin zaangc camv haic nyei naaiv. Ziouv, mbuo buatc nyungc zeiv nyei, Ziouv heuc I^saa^laa^en Mienh yiem wuov nouh benx nouh yiem I^yipv wuov, maiv haaix nyungc benx hnangv naaic oc. Liemh nduov maengc zungv maaih. Ziouv zuqc dorh ninh mbuo cuotv daaih yiem Kaa^naa^an Guoqv bun ninh mbuo nzengc, maaih ndau longx, zuangx hnyouv longx, mv baac ninh mbuo guangc Ziouv naaiv. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv dongh mbuo maaih nyei, mbuo mv dungx aengx qaqv bauv jienv lorz jienv mingh nor, dangh mbuo guangc Ziouv aqv. Aengx mbuo mangc naaiv maah, mv yiemc 36 naaiv mbuo mangc liuz mv yiemc Ging-Sou naaiv oc, mangc liuz wuov Ziouv dingc ninh mbuo zuiz gaax yiem wuov hlang gaax ih zanc njiec aqv. Nor mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv nyungc zeiv bun mbuo buatc jiex nyei oc. Liuz Ziouv nyei waac yaac gorngv jienv nyei, se gorngv haaix dauh hnangv nor bouh ganh faaux nor, Ziouv oix zatv wuov dauh njiec. Naaiv Ziouv nyei gong oc, mbuo nyei gong naaiv mbuo laaic duqv mbuo hnangv nor mbuo qaqv bouh mbuo faaux nor, dangh daaih Ziouv oix zatv mbuo njiec aqv, zoi mbuo njiec aqv nor. Liuz mbuo buatc gorngv mangc ga'naaiv ndongc naaiv kouv gorngv se tov deix bun deix nyaanh wuov hnangv nor bun, hnangv nor bun maaih mbuo maaih buonc zoux sai mienh liuz bun ninh mbuo haih duqv deix baav ga'naaiv nyanc. Nor mbuo buatc naaiv ninh mbuo ndongc naaiv jomc, mbuo aengx hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh. Maaih deix mbuo buatc maaih mienh camv ninh mbuo butv zoih gorx, mv baac mbuo mangc ninh mbuo buatc korv-lienh gorx, ninh mbuo lingh wuonh za'gengh nyei jomc haic. Hnangv nor oc, se gorngv mbuo jomc, mbuo nyei sin zaangc jomc, mbuo nyei lingh wuonh butv zoih nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo i nyungc nyei, liemh lingh wuonh mbuo fuqv yaac bun, sin zaangc nyei fuqv yaac bun. Nor mbuo mv dungx nzauh gorngv, mbuo daaih sienx liuz Ziouv nor, dangh nor mbuo mv maaih haaix nyungc nyanc nor mv dungx. Hnangv naaic weic zuqc wuov yie jangx zuqc wuov Ndaawitv ninh gorngv aqv. Ndaawitv gorngv se, Zinh ndaangc yie lunx, ih zanc yie gox aqv, mv baac yie maiv buatc jiex kuv mienh zuqc guangc, yaac maiv buatc jiex ninh nyei zeiv-fun tov nyanc. Ndaawitv ninh gorngv nyei naaiv mbuo buatc gorngv se ninh gorngv kuv mienh, kuv mienh maiv dauh benx kuv mienh lorqc, mv baac Ziouv funx mbuo benx kuv mienh. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor, gorngv mbuo hnamv Ziouv nor, mbuo mv buatc jiex mienh mingh tov nyanc nor, za'gengh nyei. Nor hnoi aengx gorngv taux dorn lorqc, ninh maaih jienv ziux jienv wuov fangx wuov maaih mienh daaih limc ninh nyei lui. Ninh gorngv, Maah, mangc ga'naaiv mienh daaih lunc jienv lui. Naaiv gengh mangc hnangv nor nyei, juv njungx nyei. Yie gorngv, Dorn aac, laengz zingh Ziouv mv zeiz dorn mingh limc ninh mbuo nyei lui. Nor hnangv nor, ninh bun mingh limc aqv. Naaiv mbuo buatc gorngv se ninh dongh mienh za'gengh nyei hnamv Ziouv naaic, ninh mv guaih mingh limc mienh nyei guaa nyanc lorqc, ninh mv guaih mingh limc mienh nyei lui. Hnangv nor nor mbuo gorngv mbuo gengh nyei oc, buangv hnyouv yaac gengh nyei hnamv Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv oix ziux goux mbuo hnangv naaic oc. Yie aengx tipv deix naaiv 36 naaiv, naaiv deix waac naaiv ninh gorngv, Yie tov meih liepc yie maaih buonc zoux sai mienh, weic bun yie haih duqv deix baav ga'naaiv nyanc. Mv deix waac naaiv se bun mbuo hiuv duqv naaiv se dongh wuov E^li nyei zeiv-fun nyei mienh jiex daaih zoux sai mienh nyei mienh. Ih zanc ninh mbuo mv duqv zoux sai mienh aqv orqc. Hnangv naaic nor, ninh mbuo zoux daaux nqaang oix tov daaih sai mienh bun ninh mbuo maaih buonc zoux sai mienh nyungc aqv. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic, ninh oix zuqc zoux dongh wuov E^li mv maaih hnyouv zoux orqc. Weic zuqc E^li horpc zuqc zorqv nqoi mv bun ninh nyei fu'jueiv zoux sai mienh. Weic ninh E^li mv haih nor, Tin-Hungh sai zorqv nqoi mv bun ninh mbuo zoux sai mienh. Ih zanc ninh mbuo mv maaih gong aqv, ninh mbuo oix tov meih mbuo bun yie mbuo maaih buonc zoux sai mienh aqv. Naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv bun mbuo zoux domh mienh, zoux bieiv zeiv nyei mienh. Se gorngv mbuo buatc mienh maaih zuiz, fu'jueiv maiv muangx waac, eix leiz hnangv fu'jueiv hoqc niouv cie, Liuz oix duqv ninh mbuo nyei niouv cie nyei piux nor, ninh mbuo mv ndaam-dorng zoux longx nor, ninh mbuo niouv mingh nduov hopv diuv zong jaax oc, zong zuqc mienh fai? Hnangv naaic nor ninh mbuo horpc zuqc zorqv nqoi, mv bun ninh mbuo hoqc aqv, mv bun ninh mbuo niouv lutv aqv, mv bun lutv ninh mbuo oc. Naaiv se benx yietc nyungc zeiv bun mbuo domh mienh oix zuqc ei jienv hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Se gorngv ninh mbuo maaih buonc zoux nyungc gong longx nyei nor, ninh mbuo maiv ei Ziouv Tin-Hungh zoux nor, ninh mbuo maiv muangx die maa nor, mbuo oix zuqc zorqv nqoi, mv bun ninh mbuo zoux nyungc waac. Hnangv naaic nor, ninh mbuo sai maaih qangx hnamv taux, o, yie zoux nyei jauv se dorngc. Yie oix zoux naaic gong nyei, naaiv gong se jaaix nyei, yie oix longc nyei, yie oix zoux, yie oix niouv lutv nyei. Hnangv naaic nor, yie zuqc tiuv yie nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih qangx hnangv naaic nor, guin taux mbuo fu'jueiv tengx ninh mbuo tiuv hnyouv nor, ninh mbuo mv haih tiuv hnyouv. Naaiv benx yietc norm nyungc zeiv Ziouv Tin-Hungh ganh oix zuqc zoux weic Eli maiv haih zoux oc. Borqv diqv dien ndau wuov nqa'haav laai oc. Gorngv taux gorngv ih zanc naaiv ninh mbuo mv maaih mengh dauh, mv maaih gong aqv, fu-sux Ziouv nyei gong ninh mbuo mv maaih. Hnangv mbuo mienh gorngv daaih tov gong zoux weic bietv hnangv donx nyanc hnangv, naaiv za'gengh benx aiv jiex nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo jangx taux nor maaih nyei ziangh hoc hnangv naaic, mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh maaih deix jiu-baang mienh hnamv Tin-Hungh ziang naaic hneiv tengx mbuo, bun mbuo nyanc nyei yaac nyanc mv hingh, biouv yaac ndui ndui, dorngh yaac ziangh ndui nyei. Duqv daaih mv duqv zoux nyungc liuz hoc maaiz nzunc yaac aengx maaiz nzunc, dapc dapc ndui ndui, biauv zunv mv hingh, heh dapc mv hingh, mbuoqc buix mv hingh. Ziex nyungc maaih dauh bun tablet, maaih dauh bun iPad. Mbuo daaih laanh laanh zanc zanc nyei nongc, mv baac mbuo jangx jienv oc, da'faanh mbuo mv fiqv Ziouv nyei en, yaac mv fiqv Ziouv bun nyei fuqv. Taux ziangh hoc da'faanh Ziouv zorqv nzuonx nor, mbuo yietc nyungc yaac mv zengc, hnangv donx mbuo yaac naaic lorz mv duqv nyanc. Mv maaih Ziouv nyei njang-laangc nziex mbuo nor, mv maaih haaix dauh haih maaih hnyouv korv-lienh jangx taux mbuo. Weic zuqc mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh maaih leiz nyanc haaix dauh nyei baeqc nyaanh. Dongh mienh bun mbuo, mienh fongc horc weic mbuo zoux Ziouv nyei gong, fongc horc cing zinh bun mbuo weic mbuo mingh fu-sux Ziouv. Naaiv se ninh mbuo mangc jienv Ziouv bun mbuo, mv zeiz laaix mbuo ganh benx haaix nyungc kuv mienh, dongh faaux duqv bietv duqv mienh nyei ga'naaiv. Mv baac Ziouv bun deix mienh nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun se weic zuqc ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo cingx daaih bun Ziouv nyei gong-mienh. Hnangv naaic mbuo longx-longx nyei zoux mbuo nyei gong, ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, mv dungx bun Ziouv maaih dorngx nqemh daaih zorqv mbuo cuotv, mv bun mbuo fu-sux ninh, mv benx nzauh haic nyei jauv oc. Laengz zingh Ziouv oc. Ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv se mbuo nyei Ziouv naaiv se baengh fim nyei Ziouv, yaac benx wuov cing-nzengc nyei Ziouv. Naaiv gorngv mbuo mangc yiem naaiv da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang da'yietv mingh Hannaa daux gaux nyei waac naaiv, mbuo aengx daux gaux mangc maah. Ninh gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor liuz oc, dongh wuov cing-nzengc nyei mienh hnangv haaix nor, aav dangh naaic gorngv orqv mienh nyei hnangv haaix nor, gorngv ziex nyungc nyei mbuo mingh mangc mbuo buatc gorngv naaiv se gengh zien haic nyei. Mv deix singx mv gaengh cuotv naaiv, Eli nyei dorn mv gaengh cuotv, mv baac gorngv ndaangc nyei, mv baac ih zanc mbuo buatc yaac cuotv daaih daaih, liuz mbuo yaac buatc ziex nyungc nyei. Liuz yie jangx taux Hannaa ninh daux gaux yiem da'yietv, da'juov wuov ninh gorngv, Ziouv oc, ninh gorngv taux Ziouv gorngv ninh oix goux jienv ninh nyei cing-nzengc mienh, mv baac orqv mienh oix zuqc sekv-sekv nyei yiem hmuangx nyei dorngx, baamh mienh maiv haih kaux ganh nyei qaqv duqv hingh. Naaiv, mv deix Eli ninh mbuo kaux ninh mbuo nyei qaqv, kaux dongh wuov ninh mbuo buatc, o, deix orv aqv, duqv nyanc aqv, hnangv naaic nyei, ninh kaux dongh wuov ninh m'zing mangc duqv buatc wuov, nqa'haav Ziouv zorqv mingh nzengc. Naaiv oc, gorngv se dongh wuov orqv mienh oix sekv-sekv nyei yiem nyei dorngx nyei, a'leiz se jamv guangc nyei, hnangv nor pai ninh mbuo guangc nyei. Nor oc, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ih zanc Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo daaih, fioux mbuo daaih, zuiz-mienh mv baac Ziouv caux funx mbuo gorngv benx cing-nzengc mienh, benx kuv mienh weic Ziouv Yesu nyei nziaamv. Nor mbuo hnangv haaix nor yiem, mbuo za'gengh nyei yiem hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei fai, za'gengh nyei zoux ei Ziouv nyei eix fai zoux ei mbuo ganh nyei eix. Gorngv mbuo kungx zoux ei mbuo ganh nyei eix nor, mbuo buatc naaiv, mv lauh nor mbuo daaih zuqc buangh hnangv nor, hnangv naaic oc. Hnangv naaic nor mbuo gengh oix zuqc hnamv taux Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, bun mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc longc hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, zoux horpc Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv Tin-Hungh nyei orqc. Mbuo mangc piex nor Ziouv Tin-Hungh maiv ceix fuqv. Ninh yaac maanc-maanc ninh haih zorqv mbuo cuotv nyei, mbuo mv duqv zoux mbuo hnamv haic nyei norm gong. Se gorngv mbuo zoux daaih mv taaih Ziouv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh hiuv duqv nyei, ninh mangc duqv buatc mbuo hnyouv. Mbuo beih zaqc zoux daaih bun mienh camv gorngv mbuo a'hneiv haic fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mv baac Ziouv Tin-Hungh mangc duqv buatc mbuo nyei hnyouv nyei orqc. Hnangv naaic nor, mbuo maiv taaih Ziouv Tin-Hungh nor, taux ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh zorqv mbuo nyei zuiz nor, se hnamv nzuonx aqv, zaih maanc mi'aqv, mbuo maiv haih tiuv aqv orqc. Muangx maiv nyungc zutv zunv nyei fai? Mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor orqc nor, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mbuo ih hnoi caux jienv yie mbuo yiem naaiv mangc Ziouv nyei waac haiz hniev nyei. Yie gorngv taux zuqc nyei jauv hniev nyei. Naaiv Ziouv nyei waac naaiv za'gengh hniev nyei. Hnangv nor mbuo mv zeiz gorngv la'guaih sienx Ziouv fai la'guaih zoux deix mv zoux deix mv duqv. Hnangv nor mbuo bun nzaanx doic mbuo tov wuov muangx dorh mbuo daux gaux ndaangc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih. Yie mbuo buatc meih nyei en za'gengh camv haic, nzie taux mouz laanh mienh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv zoux meih nyei gong. Laengz zingh meih heuc yie mbuo daaih benx meih nyei gong-mienh. Naaiv za'gengh benx lengc jeiv haic nyei leiz dongh meih ginv yie mbuo cuotv daaih. Tov Tin-Hungh ganh bun meih nyei waac haih mingh taux ziex dauh mienh muoz-doic dongh ninh mbuo duqv muangx haic nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv bun mienh hlang, Ziouv yaac bun mienh aiv, Ziouv hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh. Tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo nyei muoz-doic yietc zungv bun ninh haih bieqc bouc Ziouv nyei waac liuz bun ninh mbuo hnyouv za'gengh koi nqoi nzengc daaih muangx yaac ei jienv Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh ceix fuqv meih nyei waac, ceix fuqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv nyei mienh. Mv gunv ninh mbuo mingh zoux gong, ninh mbuo mingh bueix njormh, tov Ziouv ganh ceix fuqv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo weic meih nyei waac laengz zingh meih. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Da'nyeic nzunc mbuo buangh jiex oc, laengz zingh.